Messiah come. Eni. Haʻu ko ia Sīsū. You set it up. Yeah. Ke tau lotu. Te u fakafetaʻi kia Sihova he taimi kotoa pē. Ko hono fakamālō ʻe ʻi hoku ngutu maʻu pē. ʻE pōlepole hoku laumālie ʻia Sihova. ʻE fanongo ki ai ʻa e kau tuʻutāmaki, pea te nau fiefia. ʻE ʻOtua Māfimafi, ke ke hā ʻe lea ʻemau lotu mo ʻemau fakafeangai. Tuku ke hōifua ʻa e ʻAfiona ki he lotu te mau fai. Pea ke langilangiʻia ai pē ho huafa. ʻI he huafa ʻo e Tamai, ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Ko e folofola himi ke kamata ʻaki ʻetau malanga fakafetaʻi ki hotau ʻOtua, ko e 506 ʻo e himi. 506, monū ē ka ko ha monū ʻetau maʻu ha ʻEiki ʻofa. ʻOku tali ʻetau lotu, kau ʻetau meʻa kotoa. ʻOku ʻi ai haʻatau mamahi fakahā ki he ʻOtua, ʻalu atu ʻo tekaki, te ne kau ʻi hono fua. Kātaki mo meʻa hifo ke tau lotu. There is a huge fundraising deadline. ʻOtua Māfimafi, ko homau Tamai Fakahēvani ʻa e ʻAfiona. Mau kau pea mo e kau ʻāngelo he hiva taʻetukua, pea mo fakamālōʻia ʻa e Tupuʻi ʻOtua. ʻA e ʻAfiona, ko e Tuʻi ʻo langi, pea ko e Tuʻi ʻo māmani. ʻA e ʻAfiona ʻoku punou ki ai ʻa e meʻa moʻui kotoa pē, ke fai ho fakahīkihiki, pea mo fakalāngilangi. He ko e māʻoniʻoni ko e Tuʻi Toputapu. Pea ʻoku mau hū atu ʻi he pongipongi ko eni ʻo ʻoatu ʻemau pongipongi. He ko e toko tolu, ko e taha pē. ʻIo, ʻoku mau kau mo e kau selafimi mo e hosite ʻo langi. Nau fumata ko ʻemau mamalu, hē ki ho fofonga ʻoku maʻa ʻahai. Pea ʻoku fai ha potu maʻamautolu ʻuli ʻi he ʻuli ange fau. ʻE te mau tuʻu ʻi fē ke fai mei ai ha lotu, he ko e panihia ko e koto palakū. Ka ʻoku mau hūfanga ʻi ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, naʻe hifo ʻo ʻafio ʻi homau lotolotonga ʻo hoko ko e tangata, ke fakamahino ai ʻa e ʻofa aʻu mai ʻa e ʻAfiona. Ka naʻe ʻikai tuku ai ʻemau fai angahala, pea kuo pau ai ke ne fua ʻi kolosi, ke ne pekia ʻo huhuʻi ʻemau angahala, ke fetongi kimautolu. Heʻene pekia, kae fakafetaʻi ko e ʻAlo, ko e Mīsaia, ko e ʻOtua. Naʻa ne toetuʻu mei he pekia ke fakamahino ʻoku ʻikai ko e ngataʻanga ʻa mate. He ko e faʻa ʻa mate, ʻe ʻikai ke ngata pē ʻi faʻitoka. Kae toe fakaava mai ʻe he ʻAfiona Palataisi ke ne toetuʻu. Pea ko ʻemau fononga ʻi he faʻahitaʻu ʻo e Lēniti, pea mo e muimui kia Sīsū, pea mo e fakatuʻamelie ki he pongipongi Sāpate. ʻUhinga ia ʻemau ʻi Saione he ʻaho ko eni, ko e nimaʻi Sāpate ʻo e faʻahitaʻu ʻo e Lēniti, ke mau kei fakamoʻoni mo fakapapau ko Sīsū homau ʻEiki Huhuʻi. Ko ia homau ʻEiki naʻe pekia ka mau moʻui ai. Pea ko ia pē ʻoku fai ki ai ʻemau lotu mo ʻemau hū. Ko ia ʻoku fai ki ai ʻemau ngāue pea mo ʻemau fakafeangai. Ko ia ʻoku mau muimui ki ai. Pea ʻikai ke hanga ʻe ha taha ʻo toe fakamāvae kimautolu mei he ʻofa ʻa e ʻAfiona ʻoku mau ʻinasi ai. Kae tuku pē ke mau holo ki lalo ʻo fai ʻa e kole fakamolemole, pea mo hoʻo pani ke ke meesi kiate kimautolu, ʻo hangē ko e lahi hoʻo manavaʻofa, ke tāmateʻi ʻemau ngaahi angahala ke hoa mo e lahi hoʻo ʻaloʻofa. Mau ʻilo pē ʻOtua ʻemau angahala, ka ʻia Sīsū Kalaisi ʻoku mau fakatuʻamelie ke fakamolemole ʻa e ʻAfiona. ʻAlā Tamai, ke fakamolemoleʻi ange kimautolu. Fakafoʻou ʻemau kovinānite ke fai ai ʻemau lotu mo ʻemau hū ki he ʻAfiona ʻi he ʻaho fakakoloa ko eni. Mau ofo ange pea tā homau ivi pea mau fononga mai ki Saione. Mau fevakavakaiʻaki ʻoku kei lau moʻuiʻui pē ʻa e Potungāue Lōti. Laumālie Lelei pē fānau ʻa ho ʻEiki, kau ai tō matāpule, tangataʻeiki sētuata, kau mai tokoni, sētuata mālōlō, kau mai siʻi faʻē fale tangata. Palesiteni kae ʻumaʻā Uineti mo siʻi ngaahi faʻē fita kotoa pē. Pea pehē ki he talavou pea mo e finemui ʻo aʻusia ʻemau fānau. ʻOku ʻi ai ha loto taʻefakamālōʻia e ʻofa ʻa e ʻAfiona, hangē pē ko e Saame, fakafetaʻi kia Sihova he ʻoku lelei ia, ʻoku tolonga taʻengata hoʻo ʻaloʻofa. He kapau ʻe fai ki he poto ʻo e tangata, mau ʻilo ʻe ʻOtua, ʻe ʻikai ʻamautolu ʻa e ʻaho fakakoloa ko eni. Kae fakafetaʻi, he ko e ʻOtua ʻa e ʻAfiona ko e ʻĀlifa mo e ʻOmeka. ʻIkai ha meʻa ia ʻe mavahe mei he ʻAfiona, he ko e Tōkai Maʻananga ko ʻImanuela. Ko koe naʻa ke taki mai ʻemau fononga ke mau aʻu mai ki he vaeua ʻo e māhina hono tolu ʻo e taʻu. Ko e fiefia pē mo e fakafetaʻi ʻemau fehaʻaki pea mau kau fakataha ʻi Saione ʻi he lotu pea mo e fakafetaʻi ki he ʻAfiona. Mau hanga atu koeʻuhi ʻe ʻOtua ko e Potungāue ni pea mo e ngaahi fatongia kotoa pē. Mau ʻilo ʻikai puli pe unga ha meʻa he ʻafio ʻa e ʻAfiona. Tangataʻeiki sētuata pea mo e tuʻu tafaʻaki ʻo poupou ʻi he ngaahi fatongia ʻo e siasi. Mau hapai atu pē ʻa e mahalo tokoni mo hona fāmili. Ke fai pē melengina ʻo nau fai tāpuekina. Tāpuekina pea fakamonūʻia. Tangataʻeiki sētuata mālōlō, fakatōtōlaʻā ʻi he loto māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona. Mau kei lau monū pea lau tāpuaki, ko ʻemau kei feohi ʻi Saione. ʻI he faingataʻa, ka tuʻutuʻu mai pē ke fai ʻa e lotu mo e fakafetaʻi mo mau kau fakataha. Siʻi hoa pea mo e tauhi mo e ngaahi mo e fānau mo e fanga mokopuna. Fai tāpuekina, tāpuekina pea fakamonūʻia. Kau atu ʻa e maha matāpule. Pehē foki ki he talēkita Potungāue Fakakalisitiane pea mo hono hoa, talavou pea mo e finemui. Mau fakafetaʻi ʻe ʻOtua ʻi he ngaahi tāpuaki kotoa pē kuo ke tuku ki homau ngaahi loto fale. Mau ʻinasi ai sino hanga ʻe he ʻAfiona ko e siasi. Mau hanga atu koeʻuhi ko e hoa sētuata, Uineti, Palesiteni, neongo ʻikai ke mau kau fakataha. ʻA e ngaahi faʻē fita ʻo e siasi, ko e mataʻikoloa ia kiate kimautolu. ʻEnau kei ʻinasi he moʻui, mo e tāpuaki ʻa e ʻAfiona. Fakafonu ivi, ʻomi ha kelesi, tufa ke nau fonu ai. Ko ia ko e tuʻu tafaʻaki poupou ki he ngaahi husepāniti, akonaki mo e tauhi ki he fānau mo e fanga mokopuna. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ʻe toe mahuʻinga ange ʻOtua ka ko e moʻui. Pea ʻi heʻemau feʻiloaki fiefia ʻi Saione, he fale tapu ʻa e ʻAfiona, ko e fakamālō pē mo e tala fakafetaʻi mo e ʻofa ʻa e ʻAfiona ʻoku fai ki heʻemau moʻui. He ko e fononga ia ʻo hangē ko e Saame, mau fononga pē he ngaahi teleʻa malu ʻaki ai ʻa mate. Ka ʻoku ke kei taki mautolu ʻi he ngaahi matavai ʻoku tafetafe mālie. ʻOku ke kei fafanga kimautolu ʻo hangē ko e taki ʻa e fanga sipi ʻi he mohu lau maʻuiʻui. Ka ko e tokotoko pea mo e ʻakau, hoko pē ko e fakafiemālie kiate kimautolu. Neongo ʻoku mau fakamata pē ʻi he ngalu ope pea mo e mataʻi puka, ʻa kinautolu ʻoku tō tau he hala fononga mo homau ngaahi konga fononga. ʻOku ʻikai ko ha ivi mo ha poto ha tangata ʻemau hao, ka ko e kelesi ʻataʻatā pē ia ʻa e ʻAfiona. Pea mau fakafetaʻi. Ko ia ko e kosipeli ʻo e ʻaho ko eni ʻoku fakamanatu kiate kimautolu, naʻe hifo ho ʻAlo ke fakakakato ʻa e palani pea mo e fokotuʻutuʻu ʻi he ʻofa ʻa e ʻAfiona. Ke ʻoua naʻa hoko ʻa e angahala ke ne taki ʻemau moʻui pea mau aʻu ai ki he moʻui mate taʻengata. Kae tuʻu ʻemau fakatuʻamelie ʻi heʻene pekia mo e toetuʻu, ke fai ai homau fakahaohaoaʻi, ke mau ʻinasi he puleʻanga kuo tokateu ʻe he ʻAfiona. Ke ʻafioʻi homau loto, mo e ngaahi fokotuʻutuʻu, mo e ngaahi fakaʻamu ki he hala fononga ʻo e taʻu ko eni. Mau aʻu mai ki he toluʻi māhina, ko e kuata ia ʻo haʻa tangata. Neongo naʻa mau fakakakato ʻi he uike kuo ʻosi, ʻi he vāhenga lotu mo ʻaukai, ʻa e fakafetaʻi ʻa e aʻusia ʻa siʻi kau tangataʻeiki, kae ʻumaʻā e kau taulaʻeiki, ko e ngaahi mataʻikoloa ia ʻo e ngaahi falelotu pea mo e fāmili. Ka mau kau fakataha ʻi he malanga ʻo e ʻaho ko eni, ʻi he fiefia pea mo e fakamālōʻia, ʻi he tāpuaki moʻui ki siʻi kau tangataʻeiki, ko e ngaahi tamai, ko e husepāniti, ko e kui. Neongo ʻe ʻOtua faingataʻa, ʻa e ngaahi faingataʻa fakasino, ka ʻoku nau kei tui falala ki he ʻAfiona. Naʻa ke ui ʻa ʻĒpalahame ko e tamai ʻo e kakai tui. Pea ʻi heʻene tui naʻe hoko mai ai ʻa e tāpuaki ki hono ako. Pea ko e palōmesi mo e kovinānite ko ia mei he toʻutangata ki he toʻutangata. Pea pehē ʻemau houngaʻia ki siʻi kau tangataʻeiki ʻo e lotu. ʻOku hoko kinautolu ko e pou tuliki, ko e ungaʻanga pea mo e falalaʻanga ʻo e uaifi pea mo e fāmili. ʻE hoko pē kinautolu ko e ʻulu pea mo e taki ʻi he fāmili. Ko e ngaahi pou tuliki ʻo e sino hāmai ʻa e ʻAfiona ko e siasi. ʻE tuku ke mau kei fakaʻapaʻapa pē ʻOtua, kae tataki atu ki he ʻAfiona ha maama, ha poto, ha ivi mo ha kelesi, ʻe fai ʻaki honau ngaahi fatongia. He ko e halanga tāpuaki ia ki he ngaahi loto fale pea mo e siasi. Ko e kau ʻĒpalahame, ko e kau fakamoʻoni, ko e kau tui ʻOtua. Pea ko e hāsino ia ʻi he ngaahi tamai ʻo Nōti. Moʻoni pē ʻa e siate folau ʻo e māhina kuata ko eni. Ko Sīsū ʻa e koeli, pea ko ia pē hotau ikunaʻanga. Ko e aʻu mai ki he kuata ʻo e 2024, ʻoku mau kei malu pē ʻa e ngāue ʻa e tangata ʻi he ʻofa ʻa e ʻAfiona. Fakatauange ʻOtua ke taki pē ʻa e ʻAfiona ʻi he hala fononga ʻoku mau fononga ai. Pea tuku ke fai meinangina honau tauhi. Koeʻuhi ke nau kei hoko pē ko e kau tauhi sipi lelei ʻi he fāmili pea mo e siasi. Mau hanga atu ʻe ʻOtua ko ia ko e kau faingataʻaʻia ʻi he ongo fale mamahi, ke mafao atu ho nima māfimafi, fakanonga pea fakafiemālie ʻa kinautolu ʻoku ʻikai ke mau kau fakataha ʻi Saione, ko ia ko e ngaahi faingataʻa fakasino, ngaahi fatongia fakafāmili, mo e ngaahi ngāue ʻoku ke tokaʻafioʻi ʻe ʻOtua. Kau atu, fai tāpuekina kinautolu pea fakamonūʻia. Ko e hā e folofola te mau fanongoa he ʻaho ko eni, tuku pē ʻOtua ke fakahoko he tangata, kae kau mai ʻa e Laumālie ʻo e ʻAfiona ʻo fakalea ʻa e folofola. Ke ongo mālie ki homau loto, pea hoko ia ko ha mataʻikoloa ke fai ʻaki hono fafanga fakalaumālie kimautolu ʻi he faʻahitaʻu ʻo e Lēniti. Ka ke kei taki pē ʻa e ʻAfiona. Neongo ko e kaunanga mo e meʻa vaivai, ka ko e falala pea mo e tui ki he ʻAfiona, ke kei hoko pē ko e tauhi sipi lelei. Ke kei hoko pē pē ʻa e mānava pea mo e moʻui, ke fakaongo atu ai ʻa e kosipeli pea mo e ongoongolelei ʻo e ʻAfiona. ʻA ia hangē pē ko e tala naʻe fai mei he toafa, ke fakaʻaʻau ʻa e ʻAfiona ki muʻa, kae ʻikai fakaʻaʻau kimautolu ki mui. Tuku pē muʻa ʻOtua ke hoko ʻemau fakafeangai mo e lotu mo e hū he ʻaho ko eni, ke hōifua mai ʻa e ʻAfiona. Ke mau tali ʻa e angifuli pē, ʻoua ʻe fili haʻamau lakanga. Ke tuku ke langilangiʻia pē ʻa e ʻAfiona he meʻa kotoa. Foaki atu ʻemau moʻui ke ke meʻangāueʻaki ʻAfiona neongo ʻemau taʻetau. Kole ngaahi tāpuaki ni he huafa ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō, ko e Saame ʻo e ʻaho ni, ʻikai ke lava ʻo fakahoko atu ʻi heʻetau screen, ka te u lau atu pē, ko e Saame 51. ʻOsi pē ko e lau ʻa e Saame, ka te u lau ʻa e Kosipeli, hili pē ko ia, kole atu ki punake, hua mai pē haʻatau foʻi himi, pea hili pē ko ia, ko e ua ʻetau polokalama. Te u fai leva ʻa e poupou ʻi he ongo lēsoni ko ia, fakafetaʻi, ko ʻetau malanga ia, hili pē ko ia, pea tau tuʻu hiva, pea te u kole leva heni ki he tangataʻeiki sētuata mālōlō, ke ne fakafofongaʻi mai ʻa e kuata ʻo e kakai tangata, fai ha lea fakafetaʻi, ʻi he aʻusia ʻo moʻui ki he kuata ʻo e taʻu ko eni, 2024, pea mo e kei ʻinasi tāpuaki ʻo e moʻui. Hili pē ko ia, kole atu ki he tangataʻeiki sētuata, fakakakato mai pē, fakafofonga mai leva e toenga ʻo e kau tangata ʻo e lea, fakafofongaʻi pē ʻetau kuata ʻo e kakai tangata. Hili pē ko ia, pea tau hiva tuku, pea tau kelesi. Ko ia ʻa e malanga pea mo e fakafetaʻi, kuata ʻa e tangata. Ka ko e Saame ʻo e ʻaho ni, 51. Ko e Saame ni ʻa e Tuʻi ko Tēvita, ko e kole fakamolemole ki he ʻOtua ʻi he angahala naʻa ne fai. ʻIo, ke ke meesi kiate au ʻe ʻOtua, he ko ho tau ʻa e manavaʻofa. Ke ke tāmateʻi ʻeku ngaahi angahala, ke hoa mo e lahi ho ʻaloʻofa. Ke ke mātuʻaki fō au mei heʻeku hia, pea ʻai ke u maʻa mei heʻeku angahala. He ʻoku ou ʻiloʻi ʻeku talangataʻa, pea ʻoku mafeʻao maʻu pē mo ʻeku angahala. Ko koe, ko koe pē kuo u angahala ki ai. pea mou fai ʻa e meʻa ʻoku kovi ʻi hoʻo vakai. Koeʻuhi ke hā hoʻo tonuhia ʻo ʻikai ke ka lea, pea ke ʻataʻatā ʻo ʻikai ke ka fakamaau. Vakai, naʻe fanauʻi au mo e hia, ʻio, naʻe tuituʻia ʻe faʻē ʻiate au ko e meʻa angahala. Vakai, ʻoku ke manako ki he fai moʻoni ʻi he feituʻu lotoloto, pea ʻi he potu fufū te ke ngaohi au ke u ʻilo ʻa e poto. Ke ke fakamaʻa ʻīsope au pea te u maʻa, fō au pea te u hinehina ange he sino. Tuku ke u fanongo ki he fakafiefia mo e mavava, kae meʻe ʻa e ngaahi hui kuo ke fakavolu. Hanga kehe mei heʻeku ngaahi angahala, pea tāmateʻi ʻeku hia kotoa. Fakatupu ʻiate au ha loto maʻa, ʻe ʻOtua, ʻo toe langaʻi ʻi loto ha laumālie totonu. ʻOua ʻe kapusi au mei he feʻao mo koe, pea ko ho Laumālie Tapu ʻoua te ke ʻave. Ko e fiefia ʻo hoʻo fakamoʻui ke ke fakafoki kia kita, kae poupou au ʻe ha laumālie tauʻatāina. ʻĒmeni. Ko e Kosipeli Sione vahe 12, veesi 20 ki he 33. Sione vahe 12, veesi 20 ki he 33, ʻa ia ʻoku pehē hono fakalea. Pea naʻe ai ha tuʻunga meʻa kalisi ʻi he kakai naʻe ʻalu hake ke fai ʻenau lotu ʻi he kātoanga. Pea ʻalu ʻa e kau siana ko ia kia Filipe, ʻa ia naʻe mei Petesaita ʻi Kāleli. Pea nau kole kiate ia ʻo pehē, ʻEiki, ʻoku mau fie feʻiloaki mo Sīsū. Pea haʻu ʻa Filipe ʻo tala kia ʻAnitelū, ʻo haʻu pē ʻa ʻAnitelū ia mo Filipe ʻo tala kia Sīsū. Ka naʻe tali ʻe Sīsū kiate kinaua ʻo pehē, Kuo hokosia ʻa e taimi ke fakalāngilangiʻi ʻa e Fanautama ʻa Tangata. Ko au ē, ko au ē, ʻoku ou tala atu, kapau ʻe ʻikai tō ki he kelekele ʻa e tengaʻi uite ʻo mate, ʻoku teka taha ai pē ia. Ka ʻo kapau ʻe mate, te ne fua lahi. Ko ia ʻoku ʻofa ki heʻene moʻui, ko ʻene tuku ia ke mole. Pea ko ia ʻoku ne fehiʻa ki heʻene moʻui ʻi he maama ko eni, ko ʻene tauhi ia ʻo aʻu ki he moʻui taʻengata. Kapau ʻe tauhi au ʻe ha taha, ke ne muimui kiate au. Pea ko e potu ʻoku ʻi ai au, ʻe ʻi ai foki ʻeku sevāniti. Kapau ʻe tauhi au ʻe ha taha, ʻe fakahīkihikiʻi ia ʻe he Tamai. ʻE, kuo takatuʻu ʻeku moʻui, pea ko e hā ʻeku lea ʻe fai? ʻAlā Tamai, fakahaofi au mei he houa ko eni. ʻE taha, ke fai leva ʻetau malanga. 562, Hiva ē ʻa e ʻofa lahi ko ta koeli ʻi muʻa. Naʻe hifo ki māmani ke huhuʻi ʻa e pōpula. ʻOfa ē ka ko ha ʻofa naʻa ne fai he ʻakau. Sīsū naʻa ne mate noa ke huhuʻi ʻa koe mo au. ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi, ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he fānau mo e fanga mokopuna houʻeiki. Tapu ki he kau ʻAtoa, kae ʻumaʻā haʻa matāpule. Tapu ki he tangataʻeiki setuata, kae ʻumaʻā hono tokoni. Tangataʻeiki setuata mālōlō, kae ʻumaʻā ʻa e faʻahi fale ʻa tangata. Tapu heni ki he hoa setuata, ʻa Marinette, mo siʻi ngaahi faʻē kotoa pē. Tapu ki he talēkita, Hinsdale, kae ʻumaʻā Moa, ʻi he talavou mo e finemui aʻusia ʻetau fānau. Talangata ʻiate au fai ki tuʻa, kae tuku pē muʻa ke fai ʻa e koloa, fakahoko ʻa e koloa ʻo e malanga ʻi he Sāpate hono tolu, ka ko e nimaʻi Sāpate ʻo e Lēniti ʻi he kuata ʻuluaki ʻo e taʻu, ka ko e tuʻu kuata ʻo haʻa tangata. ʻOku ou lau monū pea u lau tāpuaki ki heʻetau kau fakataha ʻi he Sāpate ko eni, ke tau toe lotu, fai ai hotau fatongia ki he ʻOtua, ke fai ai ʻetau fanongo ki he folofola, pea mo e lotu fakafetaʻi he taki fononga kuo ne fai. Mālō lahi ʻa e tangataʻeiki setuata kae ʻumaʻā siʻi kau tangataʻeiki ʻo e lotu. Pehē ʻa e fakafetaʻi koeʻuhi ko e moʻui mo e ʻinasi ai ʻetau aʻu mai ki he kuata kamata ʻo e taʻu ko eni. Pea neongo naʻe ʻikai ke lava atu ʻa ʻetau hiva, ke tau kau fakataha ʻi he pō hiva ʻo e kuata ʻo e vāhenga ʻi he Sāpate kuo ʻosi. Ka naʻe fakahā pē ʻa e fehuʻi, ʻoku fēfē ʻa e kau malanga ʻo e potungāue ʻo Nōti, ʻoku laumālie lelei pē. ʻOku fēfē naʻe ʻi ai ha pekia ʻi he kuata ni, ka ko e tali ki ai ʻikai. Fakafetaʻi, koeʻuhi ʻoku ne kei ʻi vaka pē ke fai hotau tauhi pea mo hotau tataki. Tau fononga eni he faʻahitaʻu ʻo e Lēniti, pea ko e kaveinga ʻo e siate folau ʻo e māhina ko Maʻasi mei he halanga tāpuaki mo ʻetau lau folofola, ko Sīsū pē hotau koeli, pea ko ia pē hotau ikunaʻanga. Ka ʻi he kaveinga pea mo e malanga ʻo e ʻaho ko eni, te u toʻo ia pea mei he Saame 51, pea ko e 12 ʻo e veesi ʻoku pehē mai, ko e fiefia ʻo ho fakamoʻui ke ke fakafoki kita. Kae poupou au ʻe ha laumālie tauʻatāina. Kaveinga, ko e fiefia ʻo e fakamoʻui. Ko e fiefia ʻo e fakamoʻui. ʻI he talanoa ko ia ʻo e Saame 51 ʻoku mou meaʻi kotoa pē, ko e talaloto, pe ko e fakatomala, pe ko e lotu naʻe fai ʻe Tēvita ʻi heʻene angahala naʻa ne fai. Pea ongoʻi ʻe he tuʻi kuo mavahe ʻa e ʻOtua pea mo ʻene ʻofa meiate ia. Naʻe hā foki ʻa Tēvita ko e tangata naʻe ʻofeina ʻe he ʻOtua. Naʻe fetaiaki pē hono loto mo hono laumālie pea mo e finangalo ʻo e ʻOtua. Mou meaʻi pē naʻe hoko ʻa Tēvita ko e siʻi taha ʻi he fānau ʻa Sese, pea naʻe vaheʻi ia ke tauhi ʻa e fanga sipi. Naʻe ʻikai ha ʻamanaki ia ki ai. Ka ʻi he hoko mai ʻa Sāmiuela, kuo finangalo ʻa Sihova ke hoko hake ha tuʻi, koeʻuhi ko e talangataʻa naʻe fai ʻe Saula ko e ʻuluaki tuʻi ʻa ʻIsileli. Pea fononga atu ʻa Sāmiuela ki he fale ʻo Sese ke pani ʻa e tuʻi hoko, ʻoku ʻomi hono fanga taʻokete, ka naʻe ʻikai ko e tokotaha ia naʻe finangalo ki ai ʻa Sihova. Pea aʻu ʻo ʻosi ʻa e toko fitu, ʻoku ʻikai pē ke finangalo ʻa Sihova, pea ko e ʻeke naʻe fai ʻe he palōfita ʻoku toe ʻi ai ha taha. Pea ko e tali ʻa Sese, ko e tamai ʻa Tēvita, ʻoku ʻi ai hoku foha, ka ʻoku ne ʻi he toafa ʻo tokangaʻi ʻeku fanga sipi. Pea ko e tala naʻe fai ʻe he palōfita, ʻomi ki heni. Pea ʻomi ai ʻa Tēvita, ko e kiʻi tamasiʻi naʻe pahapahi, pea fakaʻofoʻofa. Pea ko e folofola naʻe fai ʻe Sihova kia Sāmiuela, ko ena ʻoku ou hōifua ki ai. Pani ia. Pea naʻe fakaʻofoʻofa ʻa Sese mo hono fanga taʻokete, he naʻe ʻikai fai ha ʻamanaki kia Tēvita. Ka tala naʻe fai ʻe he palōfita ko Samiuela, ʻoku mamata ʻa e tangata ki he kaukaua, pea mo e ngaahi teunga, pea mo e ngaahi meʻa natula, pea mo e ʻīmisi, ka ʻoku mamata ʻa e ʻOtua ki he loto pea mo e laumālie. Pea pani ai ʻa Tēvita, pea ko ia naʻa ne hoko ko e tuʻi ʻo e kakai ʻIsileli, ʻo e kakai fili ʻa e ʻEiki. Pea talu pē ʻa e hoko hake ʻa Tēvita ki he taloni, pea mo e hōifua ki ai ʻa e ʻOtua. Pea naʻe hoko hono taimi, ko e ngaahi taʻu ia naʻe monūʻia, pea tāpuekina ʻe he ʻOtua ʻene hoko ko e pule pe ko e tuʻi ki he kakai ʻIsileli ʻi he ngaahi taʻu lahi. Ka ʻi he vahe 51, ʻoku talanoa ai ki he angahala pea mo e ngāue pango naʻe fai ʻe Tēvita. Naʻe ʻi ai ʻene kau tau, ʻi he lolotonga ʻa e fononga atu ʻa e kau tau ke fai ʻa e tau, naʻa ne mālōlō pē ʻi hono ʻapi. Pea lolotonga ʻene ʻi he ʻato ʻo e fale, fakamokomoko ʻi he efiafi, naʻa ne mamata atu ki he kaungāʻapi, ki ha fefine hoihoifua, ko Patisepa hono hingoa. Pea ne fekau ʻene sevāniti ke fakaafeʻi mai ia ki he palasi. Pea haʻu ai, pea tali ʻe Patisepa e fakaafe, pea ne haʻu. Lolotonga ko hono husepāniti ko ʻUlaia ʻoku ʻi he malaʻe tau. Pea ko ia, ko ʻene fakaʻofoʻofa ia ʻia Patisepa, naʻa ne hanga ʻo fakahoko ai ʻa e ngāue pango ko ē, ke fakamuʻomuʻa ʻa ʻUlaia ʻi he tau ke fakapoongi ia, ka ne maʻu ʻa Patisepa ko hono uaifi. Pea naʻe tau kovi kia Sihova ʻa e meʻa naʻa ne fai. Pea naʻe hoko ai ʻa e ui ʻe Sihova ʻene palōfita ko Nētane ke ʻalu kia Tēvita. Pea mo e talanoa ko ē, naʻe tala ʻe Nētane kia Tēvita, naʻe ʻi ai ha tangata naʻe tokolahi ʻa ʻene fanga monumanu, ka naʻa hono kaungāʻapi naʻe taha pē ʻa ʻene kiʻi monumanu naʻa ne tauhi. Pea ʻi ai ha fononga ki hono ʻapi, pea ʻikai ke ne fie fakamoleki ha taha ʻo ʻene fanga sipi, ka ne hanga ʻo toʻo mai ʻa e kiʻi sipi ʻe taha pē hono kaungāʻapi, ʻo teuteu ia ʻo talitali ʻaki ʻa e fononga. Ko e hā leva e meʻa ʻe fai ki he tangata ni? Pea ko e tali ʻa Tēvita, ko e tuha ʻo e tokotaha pehē ke tāmateʻi. Naʻe fakaʻohovale kia Tēvita, kae hanga ʻe Nētane ʻo tuhuʻi atu kiate ia, ko koe ia ʻa e tokotaha ko ia. Pea ʻilo ai ʻa Tēvita kuo ʻafioʻi ʻe he ʻOtua ʻa e angahala naʻa ne fai ʻi heʻene toʻo ʻa Patisepa ke hoko ia ko hono hoa, pea fakamuʻomuʻa hono husepāniti ke fakapoongi. Pea ko e ʻuhinga ia ʻo e Saame ko eni, ko e Saame fakatomala, pea ko e Saame ʻo e vete angahala. Ke ke meesi kiate au ʻe ʻOtua, he ko taua e manavaʻofa. Ke ke tāmateʻi e ngaahi angahala, ke hoa mo e lahi ho ʻaloʻofa. Ko e taimi kotoa pē ʻoku tau mamaʻo ai mei he ʻEiki, ka ko e taimi ia ʻoku hoko mai ai ʻa e ʻahiʻahi, pea tau tō ngofua ai. Ka ko e taimi pē ko ē ʻoku hoko mai ai ʻa e angahala ke ne kāpui ʻetau moʻui, ka ko e taimi lahi ʻoku ʻikai ke kei tonu ʻetau fakakaukau, pea faifai ʻo tau fai ai ʻa e faʻahinga tōʻonga moʻui ka ʻoku ʻafioʻi ʻe he ʻOtua. Naʻe pehē ʻe Tēvita ʻoku ʻikai ke ʻafioʻi, ʻoku ʻikai ke ʻiloʻi ʻe ha taha, ko ia pē mo Patisepa. Ka naʻe ʻafioʻi ʻe he ʻOtua ʻa e angahala naʻa ne fai. Kaveinga, ko e fiefia ho fakamoʻui ke ke fakafoki kia kita. Ko e hanga ʻe Tēvita ʻo ʻiloʻi ʻa e angahala naʻa ne fai pea kuo ʻafioʻi ʻe he ʻOtua. Pea neongo ai pē ha feituʻu ia te ne fononga ai, ʻikai ke ʻiloʻi ia ʻe ha taha, ka ko hono laumālie mo hono loto, fakatomala, ʻoku mamahi, ʻoku ʻikai ke maʻu ha nonga, ʻoku ʻikai ke maʻu ha fiemālie. He ko e angahala ʻoku nofo fufū ʻi he loto mo e laumālie, pea ʻoku ʻafioʻi ʻe he ʻOtua ʻa e meʻa kotoa pē. Ka ʻoku hangē ko e kosipeli ʻo e ʻaho ko eni, hanga ʻe Sīsū ʻo fakamahino ko ʻene hifo ki māmani, ko e palani pea mo e fokotuʻutuʻu ʻa e ʻOtua ke hoko ʻene moʻui ke pekia ʻi he kolosi ko e Lami, ko ia ke fai ai hotau fakatuʻamelie, ke fai ai hotau fakamolemoleʻi. ʻOku ʻi ai pē ʻa e fakatuʻamelie, he ko e kelesi ia ʻa e ʻOtua, ʻa e kelesi tōmuʻa ʻoku ne hanga ʻo ʻomi ko e meʻaʻofa kiate koe pea mo au. Pea neongo ʻetau fononga ʻi he angahala ʻo e māmani ko eni, ka ko e ngāue mai ʻa e kelesi ʻa e ʻOtua ʻi he momeniti mo e taimi te tau ʻilo ai ko e angahala kitautolu, ʻo hangē ko e fakapapauʻi ʻe Tēvita ko e angahala ia. He naʻa ne ʻiloʻi pē ʻene angahala, ʻoku ou ʻiloʻi e talangataʻa, ʻoku ma feʻao maʻu pē mo ʻeku angahala. Ko koe ʻoku ou angahala ki ai. Pea ʻoku ou fai ha meʻa ʻoku kovi ʻi hoʻo vakai. Ko e momeniti pē ko ē naʻe ʻilo ai ʻe Tēvita naʻe ko e angahala ia, pea ʻoku ʻafioʻi ʻe he ʻOtua, pea ne tafoki ʻo vete, kole fakamolemole, ke ke fakamaʻa ʻīsope au ke maʻa, fō au ke u hinehina ange he sino. Ko e mātuʻaki fakatomala moʻoni ʻa e moʻui, pea ne fakahā, pea ne tala ki he ʻOtua. ʻI he Fuakava Motuʻa ʻoku fakahā ʻe kinautolu ʻoku nau angahala, ʻoku nau vete honau teunga, pea nau ʻalu ʻo nofo ʻi he efuefu, pea fai ai ʻenau ʻaukai, mo ʻenau vete angahala, mo ʻenau lotu, kole ki he ʻOtua. ʻI he kuonga ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni ʻoku tau fononga ai. Tala ʻe Paula ʻia ʻEfesō, ʻoku fai hotau fakahaohaoa ʻi he kelesi ʻa e ʻOtua ʻaki ʻetau tui. ʻOku ʻikai ke tau toe fakaefuefu, ʻoku ʻikai ke tau toe nofo ʻi tuʻa kolo, pe te tau toe ʻaukai mo fakatomala, ka ʻoku tau omi kia Sīsū ʻi he tui ki heʻene pekia mo ʻene toetuʻu, ke fai ai hotau fakamolemole angahala. Ko e faʻahitaʻu ia ʻo e Lēniti ʻo e taʻu ko ē. Ko e uki kitautolu kau Kalisitiane, mo e kau muimui ʻo Kalaisi, ke tau toe tafoki ʻo tui pea falala kia Sīsū, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Ko e meʻaʻofa ia ʻa e ʻOtua naʻe foaki kiate kitautolu. Pea ʻikai ke kei fakamaʻa ʻīsope kitautolu, ka fakamaʻa ʻi he taʻataʻa ʻo Sīsū naʻe tafe ʻi he kolosi. Pea ko ia te ne fō kitautolu ke tau hinehina ange hangē ha sino, ke ʻoua naʻa faifai ange ʻoku tau tō ki he mate taʻengata, ka tau maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Pea ko e fakaʻamu ia ʻa Tēvita, ke hoko mai ʻa e meesi ʻa e ʻOtua, ke ne hanga ʻo fakamolemoleʻi ʻa e angahala, ʻaki ʻa ʻene fakatomala, pea tafoki ʻo tui ki he ʻOtua, pea ne fononga ai ʻi he talangofua. ʻI he veesi 10, fakatupu ʻiate au ha loto maʻa, ʻe ʻOtua, ʻo toe langaʻi ʻi loto ha laumālie totonua. Pea ʻoua naʻa kapusi au mei he feʻao pea mo e ʻAfiona, he ko hoku laumālie ʻe fakatapui maʻau. Siʻi kakai tangata, ngaahi tamai, ʻulu ʻo e fāmili, poutuliki ʻo e siasi. Hangē pē ko Tēvita, ʻi ai pē taimi ʻe niʻihi te tau tōnounou ai. Ka ʻoku tuʻu mai ʻa e fakatuʻamelie ʻi he kolosi ʻo Sīsū naʻa ne fua. Ko e kau fua kolosi kimoutolu. ʻI he ngāue ʻoku mou fai, talu ʻi he hoko ko e tamai, ko e husepāniti, pea ʻi he ngaahi fatongia ʻi he fāmili pea mo e siasi. Ui kimoutolu ko e kau Tēvita, ke fakahoko mai ai ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua. Ka ʻi he taimi ʻoku tau loto siʻi ai, taimi ʻoku tau manavahē ai, ʻoku ʻi ai pē fakatuʻamelie, ʻo tau tafoki ʻo tui pea ui ki he ʻOtua, ke ne fakafoki ho fakalaumālie, ke ne ʻomi ʻa e fiefia, pea fakamoʻui kitautolu, ke maʻu ʻa e laumālie ʻo e moʻoni, ke fakatauʻatāina kitautolu mei he angahala. Tuku pē muʻa ke tau kau fakataha pea mo Tēvita ʻi he Saame ʻo e ʻaho ko eni. Ke tau ui kia Sihova ke meesi kiate kitautolu. He He ko e manavaʻofa pea mo e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua, ʻoku ape, ʻoku ope pea ʻuluaki. ʻE ʻikai fakatataua ia ki ha toe meʻa he māmani ko eni. He kuo ʻosi mai ʻa langi, kuo foaki ʻe Sihova hono ʻAlo ke hifo ki māmani. Ke hangē ko e talanoa ʻa e kosipeli, kuo pau ke hiki ʻa e Fānautama ʻa Tangata ki ʻolunga, pea te ne tohoakiʻi kitautolu kotoa pē. Pea ko ia ʻe tui pīkitai kia Sīsū ʻa ʻene pekia mo ʻene toetuʻu, ko e angahala kuo tau feia, ʻe fakamolemoleʻi kotoa pē ia, he kuo tutuki ia ki he kolosi, ke ne ʻave ʻetau hia, kae fakafiefiaʻi, pea ʻomi ke fakatauʻatāina, ke tau hoko ko e ngaahi tamai lelei, ko e ngaahi tamai ʻofeina, pea ke hoko ʻetau moʻui ke lāngilangiʻia ai ʻa e ʻOtua. ʻIo, ko e fiefia ʻo e fakamoʻui, ke fakafoki mai kia Tēvita, ki he ngaahi tamai, pea kitautolu, ʻa e laumālie ʻo e tauʻatāina, ke fakamoʻoni, ʻoku ʻikai ke tau kei angahala, ka kuo hoko ʻetau moʻui ke taloni ai ʻa e ʻEiki, pea fai ai ʻa ʻene tuʻutuʻuni, pea fai ai ʻa ʻene tauhi kiate koe pea mo au. ʻIo, ko Sīsū hotau koeli, pea ko ia pē hotau ikunaʻanga. Fakamālō mo fakafetaʻi Sihova, ko ia kuo tāpuaki ki siʻi ngaahi tamai, tuku ke nau kei hoko pē ʻo hōifua mai ʻa e ʻAfiona kiate kinautolu. Kātaki ke tau toe hiva ʻi he veesi fakaʻosi ʻo e 562, kole atu ki he ʻuluaki lea, setuata mālōlō, fai pē ha talaloto fakafetaʻi ʻi he aʻusia ʻa e kuata ko eni, ke fakaʻosi mai ʻe he setuata, ke tau toki hiva tuku. Mālō fau he fie nonofo hoto koeli mo au. Fakatupu hoto loto ngaahi meʻa lelei mo taau. ʻOfa ē ka ko ha ʻofa naʻa ne fai he ʻakau. Sīsū naʻa ne mate noa ke huhuʻi ʻa koe mo au. ʻĒmeni. Mālō. Tapu atu ki he faifekau. Mālō. Tapu ki he setuata. Tapu ki he setuata. Kaungā ngāue. Kae tuku pē muʻa ke fai atu ha fakafetaʻi faingamālie ko eni faifekau. Mālō. ʻOku ou manatu he ʻaho ni, he ʻeku lea he kuata. ʻOni. Mo Viliami mo Pila Mataele. Mālō. Naʻa ma hoa lea he kuata pehē ni. Ko e taʻu, mafai ke fai taʻu 10. Lahi Pila. Ka naʻa ma hoa lea he kuata pehē ni. Pea naʻa ku lea naʻa ku pehē mai, tokanga pē ha kuata ke uluulu mai ʻo tokotoko pē ko pē. Mālō. ʻE faifekau, fakamālō atu he talaloto ia. Mālō. ʻOku fai atu, ʻofa atu Sētuata kae ʻumaʻā e ngaahi fāmili siasi. Mālō hoʻomou kei maʻu ivi. Mālō. Moʻoni, moʻoni, ʻeku konga lea, ʻe potu ko eni ko e meʻa ki Mataele. Ko e lea naʻe fai. Ko e anga pē ha ʻaho. Ko e ʻilo mai ko e tokotoko pe ko e hā. Ko eni ʻoku ou ava ki he ʻaho ni. Ko e meʻa pē ʻoku ou fakafetaʻi ai Faifekau. Ko e hoko e ʻaho ni. Te kei maʻu e moʻui. Mālō Sīsū ko e ʻofa. ʻE māfana hula mali. Tau feohi, pangai ʻOtua. ʻE fai malanga, tau moʻoni, moʻoni, ko e liu mo ne sio, ke sāma ko eni. Moʻoni, moʻoni. Pea fakaʻamu, ʻe tau puliki pē ʻo fai. ʻOmi ʻOtua ha ivi maʻatautolu. Tau fai ʻene ngāue, ʻaki kotoa hotau loto. Mo kotoa hotau koli. Kotoa, kotoa ko ia. ʻIkai ke tau pōlepole ai. Ko Sīsū pē ia. ʻOfa lahi atu Sētuata. Tō Sētuata. Moutolu kātoa ʻosi ngaahi fāmili siasi. Mālō hoʻomou ngāue. Vilitaki Faifekau, mālō, mālō. Mālō fakamanatu. ʻOfa lahi atu, ʻo mai, ʻo mahu pē ʻo tangata. Ko ia, lea mo fakafetaʻi. Mo fakafetaʻi, mo ʻa, mo Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō. Taʻe hua mai pē ha hiva, pea hoko mai leva tangataʻeiki Sētuata. vavau ke tau, ke tau polepole, tau tunu. Tau fononga mai, tau lahi. Hangē pē ko e ngaahi manatu. ʻOku te lotu, mālō. Ke ka mālō, mālō mai. ʻA e fakafoki atu ʻa e fakau. Ko e fakamolemole pē. Ngaahi meʻa lahi. ʻE ke ʻasi atu ai. Ka mi foki atu. Ko e meʻa moʻui. Fakamolemole. Ko e meʻa lahi ʻe fai ki au. Papa lo ko e te ne fakaʻaʻani ki nā kalu pai e. ʻA e mahuʻinga ko e tamai. Kapau ʻoku mavahe mei he kaveinga. Naʻe mate pau e ʻOtua māmani. Fakakalakalasi mate ē. Ko e pau leva tangata, ko e tangata pē taha. Ko e pau leva, ko e pau leva tangata. Ko e tau Tonga, ko e tau tangata ko e ʻeiki e fāmili. Ko e ʻalu pē ko e taimi ia. ʻOku puli atu ia. Tau puli ia. Ko e tau tangata. Ko e tau ʻa e ʻeiki e fāmili. Ka ʻoku totonu ke tau muʻomuʻa ʻi he meʻa kotoa pē. Ko e lēsoni ʻa Tūsite, ʻoku fakamuimui mei he meʻa ʻa e lau e folofola. Ke tau ʻe hoko ʻa Sīsū ko hotau Laumālie Lahi. ʻO taʻeʻalu ngataʻanga. ʻI ai foʻi meʻa pē ia taha tau. Naʻe hoko ʻa Sīsū ko hotau Laumālie Lahi. ʻA ko e tamai mau. Tala. Tala mau ʻa Sīsū. ʻE ikunaʻi ia. Tala ki ai taʻeʻalu. ʻOku ʻi ai meʻa ke mai taʻeʻalu ngataʻanga. ʻOku taʻeʻalu ngataʻanga. Ko e fakakaukau ko e tanu. ʻOku ʻikai ke tau ʻaka tautolu e tonu. Ka tau ʻaka tautolu e taau. Sino angahala. Ka hangē ʻoku ʻi ai e folofola ko e meʻa fakakaukau ʻi ke. Tau toʻo pē ngaahi meʻa pē ai. ʻO te tau sio pē atu ki he tau lava makulusi tau ʻaka mai. Ka tau toʻo pē ngaahi meʻa kotoa pē ke fakalahi ke tau tui. ʻOku fai. ʻA tautolu tangata. Tangata mai. ʻOku ʻi ai pē Sāpate ʻa e ngaahi faʻē. Ko e Sāpate ʻoku kau atu e ngaahi tamai. Ka ko e poupou lahi ke fai atu. Ia me kau au fai. Ia. Ko mai lupe kau vaivai pē. Ko e vaivai e fāmili. Ka foʻi pē. Ko e foʻi e fāmili. Ka ni ongo popo fefeka ni ma pe ku. Ha ka ne ma. Sa foʻi ka fāmili. Ka ta meʻa ia. Ka meʻa ka tau tupe ka tau talangofua he ʻOtua. Talangofua pē ki ai. Lau e Tohi Tapu, ka mai e Tohi Tapu. ʻAi ē, tuku ē, ʻai ē. Ka meʻa kehe. Ko e puka e ʻofa lahi atu, ko e lau mai, ko e lau mai. Ko e faifekau. Ko e lau mai. ʻA e fiefia lahi. Kau kei maʻu e moʻui. Kia ko ni, mai. Ka tau mai peke ne. Fai mai ni. Fai ake ngāue. Ko e fāmili. Mālō. Mālō. Ko ia. Fakafetaʻi. Mālō. Fakafetaʻi, fakafetaʻi. Mālō, fakamālō lahi ʻa e tangataʻeiki setuata mālōlō ʻi he kei maʻu ivi, ʻo loto lahi, ʻo tutoʻa, ʻo ne ko e tāpuaki, kuo lava ke ke mamata mai, ke tau femātaaki, ko e kelesi pea mo e meesi ʻa e ʻOtua. Mālō lahi ʻa e setuata, ʻi he lea fakafofonga ʻa e kuata ʻa e kakai tangata, ʻIo, ko ʻenau talamonū pē ia mo e hoa setuata, ʻIneti kae ʻumaʻā Palesiteni mo siʻi ngaahi faʻē, pehē ki he fānau. Fakatauange ke pehē ai pē ʻa e tauhi haohaoa ʻa e ʻOtua, ʻo fai maʻa kimoutolu, ʻi he fononga ʻoku tau fai, ke tau fononga pē pea mo e ʻEiki. Ko ia ke tau hiva tuku, ke ʻahivi pē ko ia, ko e kole atu ke tau lotu kotoa pē. Hangē ko e lotu fakafetaʻi, ke tāpuaki kuo lava ʻa e iku valu ʻo sio, ke tau toe lotu hūfia ʻa e teu ko e faitoʻo uike kahaʻu. Kau atu pē pea mo Lātū, ke tau lotu, kae ke tau kau fakataha, ko ia ko e faingataʻa fakasino. Kau pē he lotu kinautolu malaea, kae ke tau kau fakataha, faingataʻa fakasino, pea mo e ngaahi fāmili ʻo e siasi, ke tau lotua pē pea hūfia, foaki ki he ʻEiki, ke ne hanga ʻo fai hotau fakakakato. Ko e hiva te tau hiva ai, 518 ʻo e himi. 518, ʻilonga ha taha ʻe fie moʻui, ʻilonga ia te ne loto ke tui. ʻE tali ʻe Sīsū ha taha pehē, he ʻoku ne kumi ʻa e sipi naʻe hē. ʻIlonga ha taha ʻe fie moʻui, ʻilonga ia te ne loto ke tui, ʻe tali ʻe Sīsū ha taha pehē, he ʻoku ne kumi ʻa e sipi naʻe hē. Fakaʻosi, ʻilonga ia fakatomala ʻa e ngāue taʻefounga mo tauʻatāina. ʻE tali ʻe Sīsū ha taha pehē, he ʻoku ne kumi ʻa e sipi naʻe hē. ʻIlonga ia ʻoku fakatomala ʻa e ngāue taʻefounga mo talangataʻa, ʻe tali ʻe Sīsū ha taha pehē, he ʻoku ne kumi ʻa e sipi naʻe Meʻa hifo pea tali mai ʻetau lotu, tau lotu kotoa pē Haʻapai ki he ʻOtua, tau ngaahi mafasia, ke tuku ke ne kau mai ʻetau meʻa kotoa pē. Tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ʻi he mau feinga paʻi he ui ki he ʻAfiona. ʻIa ko e faingamālie ʻo e moʻui ʻoku ʻikai maʻa kimautolu. ʻO talanoa pē ʻOtua, ʻi he tangata naʻe fai ʻo pani. Pea naʻa ke hōifua fakamolemole ʻi he naʻa ne ʻilo ʻene angahala. Naʻa ne ʻilo ʻe ʻOtua, tautea, ko e mate taʻengata kae fakafetaʻi, ko e meesi mo e ʻaloʻofa. Ko e meesi mo e ʻaloʻofa, ko e mamana ia ʻoku tuku mai Mau lotua siʻi Lātū, kae kehe mau kau fakataha mei he malaʻia, pea mo kinautolu faingataʻaʻia fakasino. Ke kau atu ai mo fai fakamoʻui ʻa e ʻAfiona, fakanonga, fakafiemālie, ʻai mo mālohi. ʻI ai ke mau toe kau fakataha ʻi Saione ʻi he lotu pea mo e hanga atu ʻe ʻOtua, ko ia ko ʻenau fānau, pea mo e hala fononga ʻoku nau fononga ai, ʻa e fanga mokopuna ko e kahaʻu ia ʻo e siasi mo e fāmili. Mau kolea pē fai tāpuekina ʻemau fānau pea mo e ngaahi toʻutupu. Fakafetaʻi ko ia ko e taki pea mo e ngaahi fatongia kotoa pē. Tuku ke mau kei akonekina kinautolu ʻa e folofola pea ulo mai ho maama ke tataki kinautolu ʻo nau afe mei he ʻAfiona, ka nau tuitala pea ʻapasia. ʻO fai mei langi naʻa fai tāpuekina pea fakamonūʻia. Mau fakafetaʻi ʻe ʻOtua he ngaahi lelei kotoa pē ʻoku foaki mei he ʻAfiona. Tuku pē ʻOtua ke mau kei loto houngaʻia, fakatapui ʻemau moʻui ʻo foaki atu ki he ʻAfiona, ke fai mei langi homau tali, ʻo mau kei talangofua kakato. Maʻu atu ʻa kimautolu ki he taloni ho kelesi, fakaʻilo e vai ola ʻo e moʻui. Fai ai homau fakakakato ke mau kei muimui kia Kalaisi ʻi he toe fehuʻia. ʻI he huafa pē ʻo e Tamai, ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ko e kelesi ʻa Sīsū Kalaisi mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, nofoʻia ʻa e siasi mo kimautolu siʻi ngaahi tamai kotoa pē, ʻo ʻoua naʻa hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Mālō. Fokai ʻOtua e fakamālō, fakamālō, fakamālō. Mālō e teu. ʻOtua, ʻOtua. Mālō. Mālō lahi atu ʻi he lava ʻetau malanga. Pea fakaafeʻi mai kitautolu ko e setuata, ʻetau fononga atu ka tau fakataha pē tēpile ʻo e fuata ki he fai tangata, ʻo e kiʻi pū kai momoko pehē ke fai fakafeʻao, ʻo hoko atu ʻetau fakafetaʻi ʻi he fuata ki he fai tangata. Pea ko e Sāpate kahaʻu, ko e Sāpate Paame ia, tau malanga fakataha pē taimi 10, Sīsū ʻe haʻe fakatuʻi, taimi 10, pea lava mai ʻa e sētuata lahi ko Fenelisi Lema, fai ʻa e malanga, pea pehē foki ʻi he ʻaho Sāpate, feinga fakamaʻopoʻopo ʻetau polokalama, ʻo ʻi ai e uike tapu. Pea ʻi he uike, ʻosi pē ko e Sāpate Palame, ta hoko atu ai pē ki heʻetau uike tapu, ʻetau malanga fakataha ʻi he ʻaho Tuʻapulelulu, ko e Maundy Thursday ʻi he taimi 7 ʻe ua, pea ko e Falaite, ʻoku hanga ʻe Talēkita, ke ʻosi pē ʻo ka moa, ʻo te ʻi pē ʻa e polokalama ko ia ʻo e lotu ʻo e Falaite, ʻe hoko atu pē ʻa e tala ʻa ʻetau fānau, ʻetau malanga ʻi he Falaite lelei, taimi 7, ʻo ka taki ʻenau polokalama heni ko e Falaite, pea mo e pongipongi Tokonaki, ʻo fakakakato ai pē ʻenau kiʻi ʻapitanga pekia, ʻi he Tokonaki ko ia ʻo e ʻosi e Falaite lelei, taimi 2 efiafi ʻo e Tokonaki, ʻe kamata ai ʻa ʻetau koniseti misinale ko ia ʻa e kalasi ʻApitāni. Ko e Sāpate toetuʻu leva, tau fakataha ʻi he breakfast he taimi 9, luluku mai pē, mahalo kuo hanga pē ʻetau fefine ʻo teuteu atu breakfast, taimi 9 breakfast, 10 malanga, 11 tufi foʻi moa ʻa e fānau ʻi he Sāpate toetuʻu ia, ko e Sāpate fakaʻosi ia ʻo e māhina ni. Ko e Sāpate ʻuluaki leva ʻo ʻEpeleli, ʻoku tau lotu taha ai pea mo e ongo siasi kehe, pea ko e taimi ko e turn eni ʻa Pakoima, ʻoku tau lotu fakataha ai ki Pakoima, ʻi he ʻōfisi ko ia Sāpate ʻuluaki mo e Sākalamēniti. Mahalo ko e ngaahi meʻa ia ʻoku ou manatu ki ai, ko e ngaahi meʻa pē mei he kuata, ʻoku fai foki e konifelenisi fakasēsēliale he taʻu ni, ko e pō ʻapongipongi, ʻoku fai ai e Zoom, ʻa e fika te u toki ʻatu e fika he kau Messenger ko ia he Facebook, ko e faingamālie taimi 7, hū mai ai, ʻoku ʻi ai ʻa e kau taki ko ia ʻo ʻetau kuata, te nau talanoa ki he ngaahi meʻa ʻoku fai ko ia ki ai ʻetau konifelenisi ʻoku fai ki ʻEpeleli. Ko e konifelenisi fakataʻu 4 eni, ʻoku ʻamanaki fakahoko, ʻe fai ʻetau Zoom pē ke mahino kiate kimoutolu ngaahi meʻa ʻoku lave ai ʻi he telekonifelenisi. Ko e taʻu foki ʻoku haʻu ʻa Hauaiʻi ʻi heʻetau komisoni, ʻi heʻenau toki omi pē ʻi Sune. Pea ko ʻenau omi ko ē Sune, tau partner pea mo e siasi ko ē ʻi Vainai, faifekau ai ʻa ʻOlivia Lātū. Mahalo naʻa tau ʻosi tali pē kimuʻa Vainai, pea ko Vainai eni ʻoku tau hoa, pea te tau toki talanoa ki ai, ʻoku ʻi ai pē ngaahi fatongia ki heʻetau komisoni, ʻe fai kotoa pē ki United with Hope ki Long Beach. Pea ko e ʻaho ʻe taha ʻoku tau fafanga breakfast, lunch ai, ʻi he ʻaho ko ia ʻe ua, Mōnite mo Tūsite, Sune, ʻaho 10 mo e ʻaho 11, fai ai ʻetau komisoni, ko e taʻu eni haʻu ʻa Hauaiʻi, ʻo fai mai ki heʻetau komisoni, fakakakato atu, ʻo taimi ʻoku tau sio ki ai, ko e konifelenisi fakataʻu, fai mai ia ki hotau vāhenga ki Burbank, ʻi he ʻaho 12, 13 ʻo Sune ʻosi e komisoni, pea te u fakafofonga ki ai, pea mo Vaha, pea mo Iosea, pea mo Moa, ʻi heʻetau konifelenisi ko ia ʻoku fai mai ʻi Sune, fakafaitupe heni, ʻoku fai mai eni ki Burbank, he hōtele ko ia ʻa e konifelenisi. Fakamālō lahi atu ki he talēkita, pea mo Moa, ʻi he lava atu fakafofongaʻi kitautolu ʻaneafi, ʻe fiemaʻu mai talēkita ko e ngāue fakakalisitiane, kau talēkita kotoa ke lava atu ke nau fakataha. ʻOku ʻi ai e fokotuʻutuʻu ki he ngaahi polokalama ki heʻetau fānau mo e toʻutupu. Pea mahuʻinga ʻaupito ka fakamālō atu ki he Seo mo Moa ko e meʻa ʻoku mou lava atu ke tau fakataha ʻi he ngaahi fokotuʻutuʻu polokalama ko ia. Pea ʻoku ou tui kuo kamata ʻaki ʻenau praise worship ʻi he ʻaho 21 ʻo ʻEpeleli, Sāpate tolu. Mālō ke fakahoko mai ʻe Iosea ʻa e taimi pē ʻoku fokotuʻu, ka ʻoku ʻi ai e fiefia ko ia ʻoku kamata. Ko e ngāue eni ki heʻetau fānau, ko e teuteu ki ai ʻetau fānau ke mou lava mai, kuo maau e talēkita mo e ngaahi fokotuʻutuʻu mo e palani, kae tautautefito ki heʻetau ʻapitanga ko eni ʻo e pekia, ʻetau kau fakataha, ʻe ngā ko ha mohiva, ko ia ko e Sāpate toetuʻu. Ka ʻi ai ha faingamālie ke tau sio ki he Haleluia, ke Haleluia. Kae hangē ko e talanoa, fakamālō lahi atu ʻi he kei maʻu ivi, maʻu kelesi, fakakakato pē ʻetau maʻu kelesi. ʻOtua ʻafio ʻi he potu kotoa pē. ʻAfio pē ʻi he toko ua mo toko tolu ʻi he palōmesi ko eni ʻa e tāpuaki. Ko ia, talamonū atu, tangataʻeiki setuata mālōlō, ʻe tāpuaki ʻa ʻetau kei ʻinasi ʻi he moʻui, ʻa e fanongo ho leʻo, neongo pē hoʻo faingataʻa fakasino, ka taimi te hiva ai, ʻoku ʻi ai e kelesi ke tau ʻinasi ai. ʻI hoʻo hiva ʻa e ngaahi saame mo e haʻako ʻo tau Saione, ʻe ki se ko tau takatakata, ʻe lava hoʻo moana, ʻo tau koe, ʻo ʻofa lahi atu. Mo meʻa ke tau fononga atu ki māmani, tau hiva monūʻia, ʻo tau fakataha ki he, fakataha ki he mo e mau kiʻi fatongia, ʻa e kakai fefine.